Шупашкарта 15-мӗш хут республика театр искусствин Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсӗ иртрӗ. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Уявра чи лайӑх режиссера, ӳнерҫе, композитора, актера тата ыттисене палӑртрӗҫ. Сумлӑ ятсене кӑҫал кам тивӗҫнӗ? Сюжетра каласа парӑпӑр. 1999 ҫултанпа иртекен Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурс ҫулран ҫул вӑй илсе аталанса пырать. Кашнинчех унта ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Чи-чи тивӗҫлисене курасшӑн ӗнтӗ эпир паян. Чи-чи талантлисене. Ҫапла. Чи-чи пултаруллисене, чи-чи тивӗҫлисене вӗсене саламласшӑн. Мӗншӗн тесен эпир пит час-час тӗл пулмастпӑр. Паянхи кун ытти театрсемпе те тӗл пулатпӑр. Вӗсен ӗҫӗсене пӑхатпӑр, савӑнатпӑр вӗсемпе пӗрле. Уява яланхи пекех республикӑри пилӗк театр хутшӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет, Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма, вырӑс драма, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен тата Чӑваш патшалӑх сӑнав драма театрӗсем. Кашниех икшер спектакль кӑтартрӗ. Пӗри ачасем, тепри аслисем валли. Шӑпах ун тӑрӑх театр коллективӗсен, уйрӑм артистсен пултарулӑхне хакларӗҫ. Хальхинче чаплӑ премисене Валерий Яковлев, Иосиф Дмитриев, Нина Яковлева, Иван Снегирев, Валентин Федоров, Андрей Галкин тивӗҫрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе чысларӗҫ, укҫа парса хавхалантарчӗҫ. Олеся Русакова, Оксана Замятина, Антон Вовк, Республика.